Guys, kuyagwetywa. Niyazi kuyagwetywa. Into ezenzekayo zimasikizi. I don't want to lie. So I was scrolling through Facebook and then ngibone le post, okay, lo post le into bana 206 ne1972 like meaning yena owa 2006 uchate nobhuti ka 1972 umnqobisile icaba ngumakoti osemtsha. A 20-year-old. That is so wrong. Lamdu ka 1972 guys, ewe kuchiwo age is just a number, but yo afanele noba ukuthiwa ujola nomuntu omdala now there must be a limit man. No. Hayibo. Lamdu lowana ayinguye notatakhe ngutamkhulu wakhe. I'm not even being shady, like mawusenza ama calculations now. That person is old enough to be her grandfather, not even a father. Hela urimdate umuntu ka1972 lo muntu lo omdala gqithi kum. Inoba yintoni guys, imali or luthando? Ise luthando or imali? Or both? Because kwa umntana ona 20 kaloku kwa ingqondo yakhe I don't think seyidevelope enough yobana ba angenza ichoice yokutshata nomuntu ka1972. Abantu umqhathe wathini lo bhuti umntwana.